Ben buraya ilkokuldan çıktım 13 yaşında. 13 yaşından beri tahminim 30-35 sene burada vakit geçirdim. Gelmiyorduk işte 20 sene sonra bu sene geldik buraya. Malım rahat etsin diye. Kimseden bir söz laf eşitmiyorsun, huzurlu oluyorsun burada. Köyde huzurlu olmuyorsun sen. O yana geçsen bu yana gelme diyorlar. O yana geçsen bu yana gelme diyorlar. Bir sürü canın sıkılıyor. En iyisi dedim ben adadan ada gideyim işte. Bu sene buraya gelmek nasip oldu yani. 20 senede gelmedim idi. Burada yalnız duruyorsun işte. Burada zaten hanım buraya gelse burada kimse yok. Hanım da rahatsız zaten. Daha da iyi yok, cin yok. Benden başka kimse yok. Bir Allah'ın kulu. Evet tek oda ta çocukluğumuzdan beri tek oda. Yani şurada bir odamız daha vardı. O zaman tabii ailece burada durduğumuz zaman bir yanımız o odadaydı, bir yanımız buradaydı yani. Eskatıların yine kelik derler, kelik. Alacık derler, biz kelik deriz. Bu dağlarda az mı gezdim? Gizli gizli mektup yazdım. Bir gün bile ayrılmazdın. Şimdi gelin oldun. Nene canım kibar yarim. Hey! Gel, gel, gel. Hey! Yoş, yoş. Haydi kızım. Hey! Gel kızım, ak kız gel. Çüçü, gel. Teke, ak teke. Lan teke geçiyor vurar mı lan? Oğlum bir yanında olacak. Yalnız çok zor oluyor yalnız. Hani derler ya bir elin nesi var, iki elin sesi var değil. Geriye bakıyorsun kimse yok. Zamanla izlerinde de yaşlanıyorsun. Yaş oldu 61. Bundan sonra ben Malakasel liderim. Yavaş yavaş bunu kaybederiz gayrı. Ne kadar daha kadarız bilemiyorum. Gel. Şöyle. Gel kızım gel. Gel. Yani gitme gel. Küç küç küç. Lan ne diyeceksin ya bu malı hak edeceksin ya da terk edeceksin, kaybedeceksin. Ya bu malcılık başka meslekte olur. 365 gün bunun peşine gideceksin. Öyle. Öyle bir iş değil ki bu iş. Ada dağlarında böyle duracaksın, uğraşsan ömürden gidiyor, ömürden. En çok kimi özlüyorsun? Burada yalnız ailen, çoluğun, çocuğun özlüyorsun tabii. Kapardı gurbet derler ya. Samimi arkadaşlarım var, dostlarım var böyle. Onları özlüyorum tabii haliyle. Bu teğen ettim la hala ne diyorsun diye. Ya bu sene dedi sen yukarı şeker edin ben de gidelim dedi. Sığırlana dedi. Da dedim nasip olmayacak bu sene dedim buraya geldik. Elektrik neyi yok işte. Burada elektriği bataryalarını dolduruyoruz. 3-4 akşamda bir azım suyun bitince gidiyorsun. Suyu da sırtımıza taşıyoruz.
Böyle yani gelici geçici değil, böyle tek başına 2 ay durdum işte bu malın hatırına. Yemeğimi ocakta pişiriyorsun, zobanın üstünde pişiriyorsun. Tüpte kullanmadım yani. Zoba olmasa mecburu tüp yakacağım. Ha, bu radyo arkadaş oluyor bana işte. Bir kuş tekir uçar. Çay şekeri soracağım ama. Bir kuş tekir uçar. Köyden bazen yemek getirdim, bazen burada kendim yaptım, çorba pişirdim, tarhana çorbası, işte pirinç çorbası, Allah ne verdiyse makarna pişiriyorsun. Makarnayı çok güzel pişirin. Çorbayı falan çok güzel pişirin yani. De yumurtayı kırarın. Yani bazı insan varmış yumurtayı kırıp da pişirip yiyemiyorlarmış. Akşam olunca bir arkadaş istiyor yani insanı. Yalnız derler ya, bir elin nesi ve iki elin sesi var. Bir de yani yalnızlık bir Allah'a mahsus derler. Kasabaya işte kayık vardı. Kayığın kürekleri var böyle. Kayığı çekiyorduk yukarı. Oradan vuruyorduk. O limanı tutturuyorduk. Karşıya geçince de yine yukarı çekiyorduk. Böyle bu yandaki limanı tutturuyorduk yani. Kayığından gelip geçiyorduk. Zordu o zamanki hayat. Şimdi köprü var. Köprüden rahat yine gelip geçiyorsun yani. Ada Dağı derler buraya. Üç taraf ırmağına çoğulur. Hani yarımada gibi. Ada Dağı yani. O zaman burada dağda su olmadığından gece gidiyorduk davarı. Sabahleyin ben Yozdavar'a gidiyordum. Babam da Sağlıdavar'a gidiyordu. Bana davarı bıraktı. Alabıca'nın kayına gitti yukarı. Bizim kayık ırmakta karalamış, karıya oturmuş. Irmak azalınca kayık karıya çıkmış. Yüzmenin de imkanı yok. Babam buradan oraya varıyor işte Alabıcagil'de geçmişlermiş o yani. Rahmetli babam da yüzerek gidiyin, kayığı öte karşıdan bu yana getirin diye giriyorum ha. Yüzerek gidiyor, kayık o yanda bağlı ya, kayığa yapışın diye böyle elleri erişmiyor. Kayığı kurtarınca aşağı kendini salıveriyor. Kesilmiş olmalı ki bir de Ramazan, bir de Allah'ın Cuma günü. Ellerini kayığa erişemeyince, kayıktan aşağı geçince ellerini kollarını buradan görüküyor böyle. Bu daha kayboluyor. Yanımda 2 tane arkadaş var. Buraya geliyor. Hüseyin ırmağa girdi çıkmadı diyorlar. Anam dağına gelir. Başıma diyor anam. Seyrederek varıyor ya. Benim hanım da bana bağırmaya geliyor. Ben de niye bağırıyorsun acacığın? Ne var dedim. Çabuk gel dedi. Babam ırmağa ben de oradan seyirdim, indim buraya, vardım oraya. Babam girdiği yerlere girdim, baktım. Acaba bir takıldı neyim buralara diye. Yok götürmüş, ırmak durdurur mu?
Boybat'ın karakolundan telefon geldi. Bir kamyon tuttuk gittik. Bir bekçiyle bir genç çocuk başında bekliyormuş. Tabi cuma günden çarşamba güne kadar babam şişmiş. Şu el parmaklarından, ayak parmaklarından bildim. El parmakları, ayak parmakları biraz uzunudu. Oradan aldık geldik yani. Babamın ölümü çok acıklı geldi bana. Ben dünyam karaldıydı o zaman. Bu daha dünya yaşamaz zannettiydim. O zaman çok işte sıkıntı çektik yani. Çok acıklı oldu babamın ırmağa gitmesi. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Kayalıktan kayarım, yoktur benim ayarım. Ben bu dertten ölürsem de kaderime sayarım. Gel şöyle, gel kızım gel, gel. Çıç. Tekka. Akdüz gel. Yaş 62. 13 yaşında okuldan çıktım. 50 senedir yapıyorum işte ben bu işi. Bunlar var ya 9 adımda bir otum var dermiş. 9 adım atar, bir ot tıkar. 9 adım atar, bir ot tıkar. 365 günü gidiyorum. Bir gün istirahat yok hiç. Bir değiştiren de yok. Oğul uşak zaten gurbette. Da hanıma diyorum bugün yatayım şu davarı bir güttürün de diyorsun. Elin güttüğü davadan hayır mı çıkar diyor. Da zaburaydı vallahi. Kalkması öyle zor oluyor ki yoruluyoruz galiba, yaşlanıyoruz öyle. Şu duvarlar anlayamıyor derdimi. Al yeşil bağları gazel sardım. Anan baban muradına erdim. Sevenler kavuşmaz diyorlar sunayım. Aman ben nedim, söyle ben nedim. Kader bizi ayırdı, ben kime gidin? Ben kime gittim oy. Ya kızım gel, şöyle. Gelmez bu, çıkmaz tezberi buradan. Düç. Şöyle. Zaten bu işi dilinden anlayan yapar, dilinden anlamayan yapamaz ki. Ah geliverseniz gel, şöyle.
Böyle yerler tehlike aslında da işte da var. Kavşağın arasına düşer göremezsin orada kal işte hayvan yazık. Ben şöyle köre geldim yetişemedim. Ben Aksarı Kır'a gidiyorum. Bu sene Kasım'da gittim işte 2 ay durduk. Yerinden samandan kar ettik yani. Biz burada mal zalluktan hak ediyoruz. Bura mal akacak yer değil. Bir kere yerin dar. Yaylımın yok. Atlayan arazi. Üst yanı çam orman kaplamış. Çamın içinde ot yok. Meşesi yok. Kışın mesela. Kışın mesela var çubuk yiyecek en fazla. Şimdi güneş çubuğu yer. Gece sabahda kütür kütür geviş alır. O da var acıkmaz. Etten de düşmez. Şimdi biz şu anda kendimizi ölmeyecek zannediyoruz, ölümsüz zannediyoruz. 60 yaşını aşınca her zaman daha çok ölümü hatırlıyorsun yani. Ya her zaman tamam ölüm aklında olacak da her zaman ölümü düşünsen de o zaman yaşayamazsın yani. Şu anda şimdi ölümü düşünsek biz yaşayamayız, ben buralarda gezemem ki. Elin ayağın tutmaz. Şimdi mezara koydukları hani böyle sağ tarafa koyana da şey diyorlar ya, hep o gözün önünde yani. Ya bunlar bir senin aklına geliyor yani. Hani kimsenin kalbini kırmayacaksın. Ondan sonra kimsenin malına, mülküne tecavüz etmeyeceksin. Kimsenin hakkını yemeyeceksin. Komşu senden, köylü senden razı olacak. Niye ölünce soruyorlar bunu ne hal biliyorsunuz diye. Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Kul hakkı, yetim hakkı, mal hakkının huzuruma gelme diyor. Nereye gideceksin? Onun huzuruna başka gidecek yerimiz var mı? Yok. İzi bu kadar var ya. Çok da battal ya. Erkek hayallerim bakarsan. Teze gelmiş teze yeni. Şabanları görmüş ama ben yüzünü görmedim. Yine Allah yine de göstermez. Yukarıda daha da var. Gelmeyi bilmiyor arkadaş. Kötü yere yukarı gidiyor ya. Şöyle. Gel kızım gel. Düç. Uyuda kavşak ne al gel bu da var buraya ya. Yola indiyse aşağı kaymış, inmediyse yukarıda da. Da var yola inmedi değil mi? Her köylerine yaşı suyum yola. Bağ kalsa yola inmedi da var yukarı gitti yukarı. Ne çabuk açtı bu davar ya. Çobanlık zor meslek, zor. Bak 5 dakika bir ihmallıktan hemen davarı kaybediyorsun, görüyor musun? Gözünün önünden kayboluyor. Ben hak etmese, öteki hak etmese, şu hak etmese, bu hak etmese, bu nereden bu süt ihtiyaçları görülecek? Et ihtiyaçları görülecek? Şuraya! Gel! Açtı mı da var? Yok ya. Ya bu mal denen şey arkadaş fırtınaya benziyor ya. Allah Allah. Bu genç adam işi, genç. Gel. Aha burada ya. Ben esve gelmişimmiş ya. Allah Allah. Da bu da var fırtına gibi arkadaş. Ara kız gel. Burada köpek taşımıyor. Elin bahçesine giriyor. Komşudan laf geliyor. Enük ısırmasa bile yoldan geçen enüğüne sahip ol. Enük ben ısırı. Bir sürü kafan ağrı diyor. Onun için eskiden mesela bir kurt bir geçiye attın mıydı? Var olan Karakuş tepesinde böyle dönüyordu. Şimdi ondan kurtun nerede yediğini o kuşların dönüşünden buluyordun nişanasını. Şimdi kurt alsa şey etse nişanasını da bulamazsın yani sen görmeden. Ya kuşları öldürdüler. Şimdi şırıngıya şey diyorlar, etin içine dolduruyorlar zehri. Kurt gelsin, yesin, ölsün diye. Malına iyi bak lan malına. Oraya o ilaça sen o kurdun attığı şeyi atıyorsun ama geriden tilkisi de ölüyor, kuşu da ölüyor. Her mahluk ölüyor. Yani bir düşman öldüreceğin diye de 1000 tane dost öldürüyor. Onun için bu mahluklar hani nerede karakuşla, akbabala, alakanetle o doğanın dengesini kaybettiler.
Tabii geriden dalı kesince ne olacak? Düşecek. Pat düşmüş. Seyirdi adamı yakalamış. Sen benim düşeceğimi bildin, öleceğimi bilmiyorsun. Lan hocam sen dalın ucuna oturmuşsun, geriden baltayı vuruyorsun. Düşeceğin besbelli. Ben sen öleceğini nereden bileyim? Yok, illa deyivereceksin. Yok, ayrı baştan ayıramayınca. Sen demiş eşeğe yükü art demiş, yokuşu yukarı salıver. Eşek 40 kere osursa demiş, sen ölürsün demiş. Haydi, Nasrettin Hoca ya bu. Eşeğe yükü art diyor, bart burt deyken eşek 40 oturunca ben öldüm diyor, galiba oraya yatıyor. Yatırken benim öldüğümü burada kim bilecek diyor. Da ben gideyim eve haber vereyim de diyor. Buradan beni kaldırsın da diyor. Ben filan yerde öldüm diyor. Köylü gelsin ben oradan kaldırsın diyor. Köylü diyor ki kim haber verdi? La garibin kimin var diyor. Kendi geldi de haber verdi. Şimdi onun hesabı. Bindiğimiz dalı kesiyoruz. Nasrettin Hoca'nın şeylerinde hep akıl kapabilene hep akıl kapacak hisseler var yani. Biz şimdi demin ne konuştuk? Bir tane büyük geçi kurt yese ona zehir atıyoruz. Doğayı dengesini bozuyoruz kendimiz. Ay, bu sakız. Bak bunu yiyince davarın içinde pislik varsa siler. Gel. Kırış gel. Burada baksana bunun ciğerleri iyi değil. Ağzını açıyor gel. Al. Bu ağzını açıyor. Bu ciğerleri iyi değil. Hasta bu hasta. 2 tane de yavrusu var. Yavrularını büyüdüverdi belki. La ben bunları koç topladım. Hanım akşam büşümüş suda, yoğurtlamış, bir de samırsak doğmuş. Daha 2 kaşıklık, 3 kaşıklık acı diyoruz, yiyoruz. Acı diyoruz, yiyoruz. Tabii çok da yemedik herhalde. Ya bir kötülük geldi, böyle bir baygınlık, kötülük. İçimiz böyle dönüyor içerimiz. Öyle kurtardık. Onu da yoğurtlu, samırsak yediğimizden kurtardık. Eğer kavraymışık, samırsak yoğurt olmayamış biz öldürürdü. Ya bu da yabancı bilmediğim mantarı kesinlikle yemem. Gel kızım gel. Mi. Gel. Karnlarını doyursunlar. Hey. Karıştırın.
Birisi geliyor. Gördün mü? Gel kızım. Mi. Gel. Mi. Böyle bir yerle emdiriyor. Gel. Şu yandan gel, şu yandan. Şu yandan gel. Yahu. Neyini yemiyorsun? Bu başkasının o yavrusunu büyütüyor ya. Ya onların süt yapıyor. Coş kızım, coş. Anası ala, oğlağı kara. Ay.